Sentru Formasaun Profisionál Empregu liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór asina deklarasaun entre família liuhusi traballadór kona-ba joven timoroan na'in 41 ne'ebé atu bá servisu iha rai-li'ur. Serimónia asina deklarasaun entre família husi traballadór ba Koreia do Sul hala'o iha salaun Hotel Timor Lodge Comoro, loron 25 fulan Maiu tinan 2022. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu Alarico do Rosário iha diskursu apresia timoroan sira ne'ebé liu ona prosesu naruk no difisil, maibé ikus mai realiza duni mehi ba servisu iha Koreia do Sul. Dezde Janeiru to'o Maiu 2022, harii ona timoroan 400 servisu iha Koreia do Sul. Atu hatete de'it ba família sira, prosesu ida ne'ebé mak durante ne'e ita haree ita-nia oan sira, ohin loron, hosi Janeiru mai to'o iha 20 de Maio, ohin Mister Rian hato'o 400 e tal ita haruka ba Koreia. Ita komparasaun ho tinan barak iha, hosi 2009 mai to'o iha 2022, ha'u sita ita. Iha 2009, ita-nia governu Timor-Leste servisu hamutuk ho HRD, haruka ita-nia timoroan ba primeiru 94 pessoas. Governante ne'e mós dehan nasaun 16 mak haruka traballadór sira ba Koreia do Sul, inklui Timor-Leste, ne'ebé hetan konfiansa. Partisipa iha serimónia ne'e Komisáriu KAK, Diretór SEFOPE, reprezentante Koreia do Sul no inan-aman sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.